Hallelujah. Hallelujah. Mangpan thupina tang hen lang. Tuni lungna chimsel a i tao ding ahin. Thumvei tah i tao ding ahin. Thumvei tah. Ajeh pen hi ka lungtang a hung kiput ahin. Huchiang in hi, tuni jong hi i taonau hi, iti sei dia, angle chom det, a ki chom det i tao ding ahin, a conclusion pa chu. Nidang banga i paidan a hung pai lou ding ahin, tuam deuh in tao hitin. Amasapen in hi, kipa huai in kasa a, tuni tan in hi, nampi ngailutna jal a hitan a kikhomte jal jong Pathen ka thangvah in. Tuni hun in hi, hitenga hungte hi ka kipah a. Ajeh pen bang e chile, i nampiu i lungset jeh uva, Pathen thupeh a i jui jeh uva, hitan a hahsat genthei hijongle, bol ding tampi um jongle, Pathen thupeh a jui lou thei lou kahi jeh chun, panga kalsuan thei jeh in, Mangpan thupina tang hen. Ka kipah hi. Ajeh pen Pathen in angit dan thupi hi, i namte. Meitei te i gal teu en leu chun, achin nau, abil nau, aloupi dan naheu ve. Sum le pai a lal mei mei hilou ahiu. Eiti bang e. Pathen in hitan chiang a lungset. Nam khote, lung khote, phung le chang, jat le nam a kikhente. Keiho nangho a kikhente. Pathen in angit dan thupi e. I melmateu en ve uvo. Sum le pai a hausat dan u, abil nau, asiam nau en ve uvo. Sorry. Kagel le, Pathen angit dan thupi e. Khovel a mihem hijat um a, billion 7, crore 700 la um a, eiho, India jong hi, population a in jongle, 1% jong kising jou lou, 0.0 something percentage e, Pathen in katate chu, a-o tah hung vel jeh in, hallelujah, Mangpa thupina tang hen. July 28 ni a ana gen, keiman kahung vil nau hi, vannoi mite koiman anei lou, nanghon nanam miten nanei jeh uvin kipa uvin. Hallelujah. Kipa huai um talou. Vannoi miten anei thei lou, mihem hijat in anei thei lou, Pathen in eite ahung ta jeh in kipa thu gen diu. Ka unaute, thupi. I tanu thupi talua hi, athupi seng seng in chun eiten kimu thei non lou. Bangma kisim non lou. Vohbi maiya diamond kisep toh kibang, sana kisep toh kibang hi. Ahinla, athei chiante pen in kipana thugui nei hi. Hujeh in Mangpa phat in um hen lang. Kagel hi. Tobanga gal inei uva, i unau i sanggamte hung thahsat uva, i lou, i lou teu tana, in teu tana, hahsat gentheina i thua uva jong Pathen in ngailutna ahung kou nalai. A-o tana velte nam mite hiu. Kipa huai um hitalou, tuni hun ka unaute. Sorry, okay, okay. Huchiang in hi Pathen in agen hi. Israel mite Mosi mang ana mangcha a, Canaan gam ana lutsah pa jong chu, tunia Hagau a hung vil uva, na o na jah pau, hingjing hatchungnung Pathen dihtah kahi bouve. Hallelujah. Canaan gam a Mosi mangcha a Israel te ana jang pa. Tuni hun a a-o tah hung vel pa le a-o tah hingpui pa jong khat chou ahi. Hallelujah. Thil dang gen tan sih niu. I gam, i nampi a ding tao ta siu, tao non siu chu. Keiman kahe nai chu. Pathen in ahe hi. Ahivang alungbol diu vang tuni hi open secret khat. Koi koi gam tep gam mu ut. Thugu khat jong igen diu hi. Open secret, close secret, secret jong chini um hi, thugu jong mo. Khat khu open secret ahi a, khat khu close secret ahi. Tuni hun a Pathen thupi a open secret khat jong igen diu hi. Gam tep gam imu na ding uva. Abang hijongle, tun Pathen koma kipa thu sei utin. Taona khat ana mang niu. Ajeh pen nam deilhen te, kachate, Hagau a hung vel te le, Israel, Hagau a Israel a hung tel te hin. Israel ten tahsa in a-o a jalou ve uva tuni hun a gal sat vang uva. Ein hagao a gal isat uvin, a-o tah a isat uvin, mangpa chu phat in um hen. Tuni hun kipa thu gen diu Pathen koma. Thil dang gen nom ja diu, i gal thu jong gen dai da diu, kipa thu jong gen diu tuni hun in. I lemtang bangin tao utin, tao chaina, i pu PS in hung neisah le hin, kipa thu chauh gen phot diu, mangpa koma. Amen. Hallelujah. Van mun loupia laltouna sangpen a, tua loupi tah a. Amen. Seraphim te na vachoi jing ji. Amen. Hallelujah. Gabriel vantil in kilom tah a dinpi jing ji. Amen. Hijongle, achate ngailutna jal a hi koma tolhang a hung kiphong ji. Amen. He Pa, nang kathangvah uve. Amen. Hallelujah. Amen. Kapu Jacob phattheina Pa. Amen. Kapu Jacob phatthei boh teni ucha nangman nahol lele a. Amen. Tuni phat na kapu Jacob chate tamtah jongle keiho nei lai louva, vannoi te sunga keiho nam neo pen a kihe. Amen. Abang le Naga hon tha chai ding tin. Abang le Meitei hon tha chai ding. Amen. Amen. Ni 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 thum sunga tha chai ding eikoi uva. Amen. He Pa, Meitei te tong ipi ham. Amen. Haonan jong, neh le gou jong kakitoh pouvin. Amen. Thingnoi mi tamtah nei. Amen. Police a meithal 6000, 7000 ladoh uvin meichang tamtah. Amen. Hijongle Pakai nang in kamelma ho sat dingin Michael vantil le vantil ho nasol. Nachate tong khalou nei sem ahi. Amen. Kanam mite hon nahet thei lou dan hi, O Pakai. Hikoma ngailutna nakiphona. Amen. Kagam kichin dung jouse uva Michael vantil le. Amen. Vantil sepai te nei ngahsah uva gal nei satpeh uva. Amen. Tu chunga dede tua kona thilgim nei naja talou diu ahi. Amen. Ajeh chu na Pathen u kei bou kahung dai dai nei ti. O Pakai. Amen. Nangma tahsan lou hon, Meitei ho kigotna seiyuvin, Meitei ho kigotna seiyuvin, nakigin hinam atiuvin. He Pa, nangma kiginpiu kanei jin. Keiho kigin ding angaipoi, kati. Nalhagao a nahuhhingna neivil nau hiko. Gamgi dunga navai, navantil ho nasol a gal neisatpeh uva. Achukit le, kagam ding u jong nangman gamtep gam neibolpeh uva. Nachop khuh mai tai, July tarik 7 na nasem. He Pa, nangman nasunga nasem chai ahitai ti hi kalungmen in kamu thei uvin ahi. Nachate atahsan kalhom jeh uva. Ngailutna kamu lou kha diu ham tia neilainatpi nalai jeh uva. O, lol a neinpui u ahi ti kahe uvin ahi. Pa, nakitoh lounau kasuhtoh ding. Nagam u katundoh masanga kadalhah lou ding tia van lam nakou. O Pakai, kathangvah u ahi. Pa, nang banga eingailu. Leiset a dinga eingailu. Van gam a jong gou eikholpiu ka Pathen. Keiho dingin he Pa, hin lom in ahi. Kanam u hin eingailut nau mantam tah nahisah nau hi. He Pa, kanam mite tamtah nahethem pon. Hijongle keiho hethei ho vang kakipah uve he Pa. Sun le jan a nanga kipa thu sei kahiuve. O Pakai, naphatna jouse a nangma kathangvah uve. Tuni nikhon jong nachate koma kipah jing dingin neipuikhom kit uvin. Na-o ja nanga kipah thei mi jat kam jeh uvin kakipah, nangma kathangvah. He Pa, lungset in. Nalhagao in neihung vil kit tauvin Pa. Nalungset hethem lou lai kasopiu kanam mite simsen lou nahet thei a. Loupi pen a chungnung Pathen chungnung nangma nahi nahi kahet khom theina diuvin. Thu jong kasei uvin, lan jong kasa uve. Ahivangin kakoudoh jou pouvin. Nangin amaho hin neipuipi uvin lang. Hibanga ngailutna dimset, lungsetna dimset. Amen. Ka Pathen. Nangma mi lungset nei hung heuvin ti ka taonau ahi. Lungset in tunia ka kimanchah nau jong phatthei boh uva, thusei ding pa jong hin dinpi a, ijakai nangma loupina phondohna le namin vahchoina, nangma dopsangna phat nomtah ding peuvin tia ka tao ahi. Lungset ka Pakai Jesu min nei sanpeh un. Amen. Kipa huai ma, thumna khat inei tauva. Kipa huai ma kasa in, tuni hun hi nampi a dinga hi taokhomna hi, i lamkaite deisahna katang jen jong, lamkaite chunga jong Pathen minin kipa thu kagen a. Ajeh pen nampi pumpi taokhomna dinga hi, Hagao a hi commander a mo, commander a, Hagao galsatna muna hi panla thei dinga hun hoipha le hun pha le panmun loupi tah nahin peh jen jong amasapen in lamkaite koma kipa thu kahin gen in. Huchiangin neokhat current affairs chide thilsoh neokhat gen niun. Tulaiya thil bang um e chih pen khat gen niun, joh cheh Bible chang a lut niun, joh cheh taona khat nei kit niun. Last week a hin bang khat Meitei, Imphal lama hi, Langjing lama hi, lightning ichi hi eiham in ka theisea, lightning, kolphe mo, kolphe in lou bol mi ni e khat ana kisukha in, hujong hi Kuki ten abol uvin, cloud seeding achi changa gua ju theina dinga artificial a mo, meilum a thil kibol jel hin, hute pen hi abol uvin, Kuki ten abol uvin, mi hijat a kisukha tai chin jou le na le apong uva, Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen ibol lou jong, bol ang koi ta jeh un. Ajeh pen Pathen thilbol theina hi. Huchiangin jong tutung igen bangin Marte, Jiribam lama hi volunteer 10 in hinkho ana bei a. Hujou in Meitei te jong hi mi gup a bang khat uva, ei tha in hai deu news in agen uva social media tanga, asou uva, tui lum sou bangin asou uva, a MLA minister te in nasan abulu uva. Ahivanga thutah ahung pot thotho hi, hallelujah. Ei tha hilou in, bang khat kang, apol min jong, Kanglei, Ima Leibak Kanba Lup kichi ten hi, tuni huna asite hi Christian ihi jeh uva atha uve. Meitei te hi, Arambai ten atha u. Ei tha hilou. Ei ten amat un, ei a ten amat un, tua volunteer mi 10 ten amat un, ngailutna jal a chu numei naupang te chu ahah kheu. Ahah kheu le Meitei ten atha u. Arambai ten atha u. In Ima Leibak Kanba Lup ten hi condemn abol u ahi. Tuni huna hi Christian hi jeh uva atha u. Hallelujah. Ei Mangpan thupina tang hen. Tuni huna hi ei tha hi ngei ngei le bang tabanga sou di hiu vai mo. Ei angoh hiu. Ahivanga naupang khat hi survivor khom hi class 6. A video jong viral mo. Hua pat a thudih hung potdoh hi. Thutah hung potdoh hi. Amoh pangna pen thudih ahi mo. Jou le nal a pang u. Social media, nan media teng jong a control u. Thudih a pang u hi agen tapot u dih hi chang. Ahivanga thutah pen hung pot thotho ahi jen. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Ajeh pen ihi nau le ihi lou na jong kigen thei lou. Namte kihi nalai hi khu. Hujeh hi Pathen in ihi nau hetchian talou a. Hujeh hi vantil te sol a Pathen in iti lamdang ahung bolsah jen. Ang Mangpan thupina tang hen lang. Ka kipah a tuni hun in hi. Huchiangin jong ilim ko, ilungkim lou chiang un jong rally te pai jel uva, lekha te ipe jel uva, center government a jong lekha tampi ipe jel uva, ahivang ilekha peh teu jong hi vai lah a, chang lah a, tui kiseh khia bang ahi. Ajeh pen tuni hun in itheisiam nailou khat um e. Thupuan in bang e gen e chih le, na gam pumpi uva vaipopa jong thuneina jouse nou koma ka koi ta hi chi ve. Ahi huchi hile eiin amo ko nget nget di hi non lou ve. Ajeh pen ei konga power ahung pia ta le, hepan power ahung pia hi ta le, ei bang ibol di chih pen thei ngai ahi ta ka chi. Thei nailou a lekha kipe nalai mo. Hujeh in tuni hun in ipai dan u hi pai hial hiu ka chi. Ipai hial u hi. A philosophy helou hi tuni hun in hi. Lekha bang jat pe jong le, ei hung that chimit di pa koma ngailutna lekha, thil kithum thum jong hi adih lou khat um hi ka chi. Bang jeh a chih le tutung gal hi alam a lamdang ahi. Tutung gal hi, galjam ho jong hi, hahsa genthei deuh a, neh ding neilou a jong mi ki um lou ahi. Pathen lemgot khat ahi. Neh ding tam seng seng in relief camp a te jong ale jou chi jong kija ve. Relief camp a material hung pai te jong ne soi, ne seng lou a mo. Mun dang a jou jong um ahi. Ase lama kagen hilou mo. Pathen in amana ang va hi kachi. Tuni hun a gal hi. Hujeh in tuni hun i gal u hi. Bang jeh a gal um e chi jong kichian tah um ahi, i da che gen ding hi. Ahivang hesiam lou te a dinga hi mangthaina chi. Thupuan in. Kei gen hilou. Hitenga oja a, atahsan lou a, aging talou te pen a dinga mangthaina ahi che. Ajeh pen, last thupuan, Gabriel thupuan pen in. Na taona jal uva. Na mitlhi jal a hi, tuni hun a ken action kala lou hi che. Ahivang kei mittui kang ta hi che. Pathen in, adou te le hiteng dem te genna. Na mittui u jal a, tutan a kakham hi che. Hujeh in tuni hun in hi, gamtuam kivaipohna tuam jong i dei uve. Ahivang achabi ahilou a, i on som song chang a tuni tan a hi, hithei nailou ahi. Ningkum a hi, Pathen in hi, mi thum a kou hi mo, pawl thum chi te, khat khu haosa te, houna chate le nam lamkai ho. Haosa te a kou hi ni. Thil tampi api agen hi. Gamsung pumpi a jong, nahte, singnah tunga jong vaihomna, thuneina nanei u chu. Achih le, kal masa lama 2 weeks back a, Kangpokpi a, kani bol kija. Kangpokpi a additional SP pa toh mi 30 va kon u le, thao toh ana tang u, avat dia kon u le. News a hung viral mo. Na jan in kaging ta. Pathen in na gam u susiang un achi ve le. Pathen thupi a jong kinil nailou hi ve. Kisusiang jou nailou. Athupi a jong kijou nailou. Khat le khat kilungset un chi jong le kilungset jou nailou. Tuni hun in i vat nalai u hi chi kang gen u dei va e. Huchiang in hi hampha kakisah le, nop kasahna le, kakipana chungnung pen chu. Hepan, Pasian pen hi, Hepa Pathian i chih diu ta mo, ei pen in. Ajeh pen, ka ngailut ka chate chi ve. Achih le, eite pen Pathian i chih non lou diu ve. Hepa Pathian i chih diu ta ve, hallelujah. Ajeh pen, aman ata ang pom a ve. Hagao a ata ang gen a ta ve. Aman ang acknowledge a ta ve mo. Hujeh en jong i acknowledge bek na chu, Hepa Pathian i chih ngai ta ve o. Hujeh Pathian i chih jou non lou diu, Hepa mo. Relationship i close ngai u hi chi ve. Ham le pao a jong mo. Huchiang in ka kipana khat hi bang e chih le. Mun hijat um a, houbung hijat um a, hi Pathian ki prayer mountain mun hijat um a, Pathian in a certified na, ngailutna, kisepna mun hilai chou i nei jen Mangpan thupina tang hen. Certified a bol hi mo, certified chih chang a hi acknowledgement, approve a bol hi. Mun dang a jong ngailutna kisepna um na ven, ahivang hiteng chou chou a pia jen Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen GMFDI nampi taokhomna mun hi a unique na hi Pathian in a certified jeh a unique ahi. Thil dang a unique lou ahi. Alamdang dang bangma um lou hi. Hitabang building jong kilam thei, exactly kilam thei. Ahivang a Pathian in ngailutna na kitohna mun, mun dang a bol le jong aman a certified lou le kana lou hi. A building copy thei, ahivang a Pathian in a certified kibol thei lou. Hujeh in tuni hun in pilvang vau in, huchiang in hi jani thusoh khat gen kit leng Australia hi gam changkang te lah khat in. For the first time, Australia kum 16 naupang below 16 years te pen koiman social media jang thei lou dia a ban masa pen. Ei gam a hi, phone hi, i kitoh lou nam pen ahin, i kitoh, i kihet nau jong phone, i kitoh lou nau jong phone, i kingai nau jong phone, i kinah nau jong phone hi kit hin. Hujeh in tuni hun in hi, Australia ten hi jan in decision ana la uvin, hoi kasa in, ahivang in eite pen in, thil pen, thil bangkim pen imu chang hi ajah dan kisiam lou hin. Hujeh in jong, pilvang neu chi kang gen u hin chin. Huchang in abang hile Laisiangthou khat lou lut niu. Bible mun khat sim niu. Corinth chapter, First Corinth. Okay. Corinth thot khat bung 3na sim ni. Corinth thot khat bung 3 chang 17 apat sim niu le. Corinth thot khat bung 17na. Imu le sim ni le. Mi koipo Pathen bia a asubuah le, ama Pathen in asuse ding hi, ajeh pen Pathen bia in khu asiangthou a, tua in khu noute nahiu. 18na, mi koi ama le ama kisolsih hen len, nalah uva mi koi ahi ai, tam leitung dan a pil kisa le, ahing pil theina dingin mo hing sua phot he. Ajeh pen tam leitung pilna pen Pathen a dinga motna ahi. Aman mipilte apil lep cheh uva amana, tua le Mangpan mipilte angaihtuah nau khu aphattuam si, chi athei hi, chi na kigen hi. Tua jeh in mi koi mihing suasih hen, sil jousea noute ahi, Paul ahi ai, Apollo ahi ai, kipah hile, leitung hile, hinna hile, sihna hile, tua huna sil hung le, malama sil hung dung um dingte hile, sil jousea noute, tua le noute pen Christ nahiuva, Christ pen Pathen ahi, Mangpa Laisiangthou simte, itan cha ding gol jol sa hen lang. Hi hi 28 July 2024 nia, hepan atahsan ho dinga hi, hi Laisiangthou hung pia hi. Hitenga hi ila de, bang khat thei di chile. Koi hijongle ama pilna hi Pathen a dinga hi ngolna hi chi ve. Tuni hun in hi ikipilna le isiamnau le ichihna teu hi Pathen a dinga ngolna achi. Ipilna isiamnau hi bangma lou hi chi hi, ibang khat a. Huchiang in hi, Pathen in hi, ningkum in hi date 10, 11, 12, 13 May ni in hi, houna chate ana kou in, houna chate ana kouna hi, bang ve achi le hi. Thupia lianpi khat ana pia khat um ahi. Hi khu tuni huna igen ding ahi. Huchile, hi khu pen hi houna chaten jui tale, tuni huna hi, hitobanga jong, sihna jong ana tua lou do chi jong kalunggel a um hi. Abang hijongle hi, hung gen ning. Houna chate hi, ana bang khat lai un hi, hepan. Ana genna hi, ningkum a hi, agenna hi. Nahou lam, houbung chetna nataonau ve chi ve. Houbung chetna nataonau ve, ahinla, chilai muna, hiteng muna, nahung, kathupia banga, nahung khom uva, nahung thum khom chiang un, lung kituana jong kahing pe di chi. Lung kituana jong kahing pe dinga, nanampi dingin tao tahiun keiman kahe nai chi. Huchianga, abang agen chile, hitenga hi agen u hi chile. Nampi hagao mangthai ho le, vamang ho dingin taovun lang, kahenga hin puilut un achi ve. Kahenga nahin puilut un lang, huchiangin keiman nagal u kachaisah ding, khatna. Anina hi nangho dinga kivaipohna phapen kapeh ding, nagalmite u nasoh uva kakoi ding, achate u abol theina ho le ho jousea nachate u kapeh diu ahi, achate u chihna le abol theina ho jouse natate ko kapeh ding chi. Mangpan thupina tang hen. Tuni hun houna chaten Pathen bia a, Pathen nasem a, hinkho mangte tuni hun in tao khom leu chin gamtep gam imu diu tave. Kei gen hilou heve. Page Roman number, numeral na, curl number 7 to 8, 9 leu chin keiman kahe nai book a. Kigel ave. Tuni hun i responsible hi alian ahi. Ibon uva responsible lian kinei hi. Ahivanga Pathen in hi, hi hoidou a i et le hi, kathupia khat jong pel lou ding hi chi ve. Kakitepna khat jong ladoh ponge ti ve. Pathen in akichepna bang khat ve. Hujeh in tuni hun in hi, i galmiteu hi, tuni hun a i melmateu soh hung pang diu ve. Huchang kivaipohna jong aphapen a che ve, keywords. Ahoipen a pia diu ve. Eima le eima pilna kivaipoh hile, ki collapse di Pathen ahe ve. Pathen ngol lou ve. Ahinla, tuni hun a i pilnau le i siamnau i suang jeh uva, Pathen a dia kidah huai kihi ve. Hi Lai Siangthou na gen ve. Pathen a dia kidah huai nahiu. Na pilna, na siamnau, na kisuang lai so, akidah huai kihi. Thil dang a kisuang ngai lou. Nidang in, ina tao ve, i pu i pa ten, Koubru mual a tao uvin, He Pa, ka nam u hung su lou, hung su tup loi loi uvin, tin ana tao ve. I nam u kitup nangin jong atao uvin, i nam u pa phatthei chang nang jong i tao, ana tao ve. Ajeh le, i nam u hung sutup dinga, Pathen in a-o chang a hiteng a hung vel ta a, Siha kichi kit. Koubru kichi kit. Huchi ahile, Koubru kichi le, Koubru in, hi lai, hi en leu chin, na Pathen u jong kou a dinga Pathen ahi chi ma. Hagao gilou te kipuan jong. Pathen dihtah na nei kha jeh un kipah un achi ve. Hingjing Pathen dihtah na hou kha jeh un. Achi le, Koubru le Shiva in kei Alpha le Omega chi ngei ngei lou ding ahi. Chi ngei lou ding ahi. Huchang a Bible jong pe lou ding ahi. Ama mo thilbol pen kituah louna le kikhenna chu ahi. Ngailutna jong um lou ding ahi. Tuni hun in na gel khel u hi kachi. I bol ding lom u tua, abul a pat in bol u le, i gam tep gam jong i mu diu ta ve. I genthei nau jong sot ta hilou amo. Bang tan hi thua nalai diu e kigel un. Hujeh a i bol ding lom, i bol lou jeh uva, Israel mite jong ni 40 jot ding lai, kum 40 ajot lou ve. Hujeh in Pathen lungtang thahna, i tang kha diu hi apoi a, apoi ahi kachi u ahi. Hujeh in hi amasapen in hi Pathen koma, i nam adia khol houna chate hi, ngailutna toh na na sem sih u chi ve. Hagao mangthang ding mong na ngai poimo non sih u chi. Hujeh a tuni hun a hiteng hung kibang khat ahin. Hujeh in abang hile, taona khat nei kit utin. Adia khol in houna chate adin tao utin. Houna chate na responsible u ahung bol ding u lom hung bol phot u hen. Abol theina din tao utin. Chuchu Pathen lunglhaina a, i hinkho ahung mang chang i gam u hung palun ding ahi. Ajeh a pen atahsan, aja a atahsan lou ho hi mi hamse chungnung ahi che. Nei hetsa un leinoi anoi pen a kikoi ding ahi che. Ahin huteng pen, huteng a aum louna dingin Pathen in nabon uva sohcha theina dinga Hagao a angop khum ahitan. Ahivanga Hagao a angop khum pen tuni hun a i accept thei lou le chu a consequence um ding ahi. A consequence pen nang le ken thei lou Pathen ahi. Ahivangin Pathen in a consequence tungmai lungkisihna pe thei. Hua dingin tao utin. Adia khol in houna cha le Hagao mangthang ngailutna toh na asep theina din tao utin. Ajeh a pen hi a i et le hi 13 October 2023 kum a Pathen thuphon in agen. Nangho atahsan ho lah a hi ka cherub vantil ho ka koipeh diu china. Atahsan ho lah a cherub vantil koipeh in, na paina mun tenga jong mualpho a koi lou ding kahi. Hallelujah. Mualpho a koi lou ding ahi. Cherub vantil hi 13 October na i et le hi, na, point number 57 na i et le, ka vantil lah a athumna ahi ti chu. Kei gen hilou. Hia, 23 October tu na gen hi. Mualpho a koi lou ding i paina uva atahsan ho, cherub vantil aumpeh ding, ngailutna na kisepna muna, cherub vantil gal angsatpeh ahi. Hallelujah. Ngailutna umlouna muna, gal sat lou ahi. Tuni hun in i tahsan nau le, i tahsanna jal uva Pathen in hitobanga angompi jongle angoljo hi thupi ahi. Loupi ahi. Thil dang sanga hi loupi jo ahi, ti kahin gen u ahi vanin. Abang hile, i gen bangin, thum u hitin. Houna chate adin tuni hun tao hitin. Ajeh pen bang e chih le, First Corinth lama i en kit le hi, First Corinth chapter 12, verse 4, 5, 6 a i en le, Pathen khat ahin, Lhagao khat ahi chi ve. Pathen khat ahin, Lhagao jong khat ahi chi ve. Pathen khat, Lhagao khat ahi ve. I Bible jong khat ahi. Ahivanga ei le ei kide tua. Pathen in, van mite in khat mun khat a, ahung bia bangin note jong mun khat a hung bia un, hu achi ve athupi pen. Last thupuan a gen. Huchun houna chate din tao phot utin, i tao chaina chu Upa Mangneo neisan chin, huchiang in next a move niu, kipa ne. I lemchang bangin houna chate le Lhagao mangthang te a dingin tao ute. Athumna lut niu in, ningkum a pat in Pathen in ahung vil uvin, ahung vilna lala, thupi lala, asang pen hi. Bang e chih le hi, ngailutna ahi. Nahon nanam u khat le khat kingailut un atin. Khat le khat kilungset un atin. Ahivangin, ibol theilou penpen la, hahsa isah penpen u ngailutna ahi. Ajeh pen, muchi hoilou tampi um e khovel a. Muchi phalou tampi um e. Ngailutna dou ding tampi um e, tuni hun in nam sunga jong. Ijoma kagen bangin phung le chang a kikhen te. Jat le nam a kikhen te, hanglam sahlam a kikhen te, tondan a kikhen te kihi e. Huteng la ngailutna umlou hi. Igel le puan a doi me. Ahivangin Pathen in bang agen e chih le hi tuni hun in. Nanam u ngailutna kahung vel ahin. Ngailutna katun ding ding, ngailutna kakou hi gal, galjotna jong ngailutna gal kajot ding chin. Adang a bangma hi tung lou ding. Hujeh in tuni hun hin inam sung ivet le hi. Ngailutna hi apoimo pen. Kathupi lala sang pen ngailutna ti. Tuni hun in nangin ngailutna nanei tai, inei tai chi i thau apoimo. Bang jeh a ichih le hi. He ningkum a hi Pathen in hi 46 time, 46 vei ngailutna. Ngailutna thu asei. Lekhabu a kigel hi. Thupi lala sang pen ngailutna hi. Hubesin le, Laisiangthou sim vau hi. First Corinth ma, tuni chu Corinth jia di mai. First Corinth chapter 13 a en niu le. Silpia lala lian pen itna ahi chu. Sim da niun, extract nu, ajeh pen sim le hun sau hin, hi bang khat nin. Hia, ama, chang khatna i leu chin, nona kisim leu chin. Mihingte ham in, le vansol siangte bangin, ham theina neina le jong itna kanei lou le kana lou hi chi. Pathen hepa, hepa chi le jong, chin jong, nalungtang a ngailutna chu nanei lou le, tuni hun a imacha hipoi. Pathen in hi mun hijat kinei a, field hijat, community hall, houin hijat nei a, hiteng lai sese a tel hi ngailutna na kisepna mun chu. Hallelujah. Hujeh in ngailutna hi apoimo pen ahi. Huchea mual, hia three na lama en leu chin. Tua le, mi genthei te panpina kanei jouse a pe leng jong hi. Ngailutna kanei lou le, kana lou hi chi ve. In, huchiang hi, ngailutna dihtah khu ipi ham chi hi, chapter number 4 na en leu chin, verse 4 na. Ngailutna in athua jou a khatna. Anina nunnem ahi. Itna in athangse seh a, itna in akisel seh a, akiuangsah seh a, agumtat seh a, ahuaiham seh a, alungthah baih seh a, silgilou angaitoh ngei seh a. Dihtat lou nete a, akipa seh a, hinale thutah a kipapi jo hi. Thutah kipapi jo hi. Tuni hun ngailutna in. Ngailutna in hi thuah jou ngai. Min hung soise jongle, min hung dem jongle, i thuah jou ngai. Tuni hun in evangelist pi kapah tah e. Athuah jou jeh a Job banga patep thei ding kanei, nanei jeh un nanam pumpi a kipah un, chin hepan agen jeh in Mangpan thupina tang hen. Hujeh in ngailutna hi athuah jou ngai hi, nunnem ngai nalai hi. Mi khat i ngailut tah le i nunnem ngai. Kigum lou. Thangse lou hi, engse lou hi. Engset lou chauh hilou a, ngailutna in huaiham lou hi, huchea lungthah baih lou nalai. Huchiang in hi, hia en kit le chin. 9 na hi atahsan lou te, verse 9 a en leu chun. Eiten akimlou a ithei jeh un, akimlou in igen u ahi, chi ve. Atahsan lou te ve. Hilai mun a hung kipuang a, akimlou a het u ahi. Sapten little knowledge is dangerous. Pathen kipuangna mun pen hung jong hung ngam lou. Ahung u jongle Pathen in alungtang heisah. Hallelujah, Mangpan thupina tangin. Nangho kah a jong hi patep dingin nahung uve ti jong agen ve. Thupuan in. Aden mei mei dia jong. Ahung chiang uva Pathen in alungtang heisan, atahsan tauve, chi ve. Hallelujah, Mangpan thupina tangin. Ilungtang jouse atheitu Pathen ave. Hijeh in tuni hunin Pathen dihtah inei u hi kipah huai mai. Ahivanga athei le bang, theilou le bang, theisim phel phel, hute pen hi tuni hun a hi ajao huai ave. A danger von. Jukham a jong akham phel phel te den a danger. Imu lou te jong kiphong hah ave. Imu tahtah te pen naphong aphong nop. Ahivanga imu lou te pen, ki imusah te pen kiphong thei mong mong lou. Bang jeh chele atheinau achan ve mo. Hijeh in hi. Huteng lah lah a hi, hia chang 13 na i le. Huteng lah lah hi gin, athupi pen le alian pen hi ngailutna ahi chi ve. Pathen in athupi la. Tua le tunin ginna, kinepna le itna tamteng lah a, thum a um a, den a hinan le tamteng lah a alian pen hi itna ahi chi. Hijeh in itna hi apoimo ahi, tuni hun ka nam mite ho. Pathen a itna hi apoimo ahi, chi hi kan gen u da. Ajeh pen Pathen in hi. Na maban uva. Na maban uva hi thil dang ka koi tapoi chi. Kipana chauh chauh ka koi hita chi. Hallelujah, Mangpan pa thupina tangin. Ajeh pen tuni hunin Pathen in angupi namte hin. Kipana ti chauh chauh nikho i ngah u hitai. Thil dang jong um nom lou hi. Huchiang a hi Pathen in hi ka kipana mama khat hi. Hagao gal sat i hiuvin. Hagao gal i satna uva kibahsam thei hi. I kibahsam diu Pathen in ahe hi. I kibahsam diu ahet jeh a, ahun du le amun dungjui a Pathen in ang vel jel jeh in jong Mangpan thupina tangin. Huchiang in ka kipana mama khat. Pathen in ei ngailut mong mong e chi hi ka hetna khat hi. Pathen kisunu a thei. Koi nam e Pathen kisunu a thei koi em Israel te chi lou. Vannoi a. Pathen mihing khat in jong, ata khat e, anu khat e, ahilou le nungah khat, golhang khat angai jong le, lunghang ji ve ta. Angai seng seng jia. Hijeh a Pathen jong kisulungthah thei, nam mite hiu chu tuni hun, Pathen in angailutna, athupi mong mong e, hallelujah, Mangpan thupina tangin. Ajeh pen, Pathen ngailutna tangte, tuni hun kipah huai mai. Thil dang a kipana ding umlou. Hijeh in hi, thupuan khat hung sim ningin, hijou chiangin thumna nei taniu. Na mai uva, hiche ka phattheina nachen diu hi lentah ahi chi ve. Lentah ahin, hiche na mai uva lentah nachan diu chu khu alen in, hiche khu nangho changa najot uva, najot galkai diu hi, natahsan nau lhasam diu keima kanom pon, hijeh chun, hiche chu nalhun tah uva keiman kapuilhung ding nahiuve. Hallelujah. Ajeh pen itan diu hi lentah ahi chi ve. Tahsa jong alian alian. Hagao a jong alian alian. Ahivanga lampi jotna uva hi hahbahsam thei ahi. Hijeh a Mangpan, ahun le amun dungjui a pui ding jeng, kipah huai mi talou. Last thupuan a jong, keima tah in, ka o tah in kahing vel ding ahita. Hallelujah! Mangpan thupina tang hen. A o tah a aman ahung vel ding ahita. Hagao gilou jong kipong talou ding. Gabriel ho jong kipong talou ding, Pathen kahung vel ding ta chi. Kipah huai mi talou. Ajeh pen van mun a jong, hiche leiset a jong nachan diu hi, kakitepna jong hi thon ponte. Hallelujah. Ajeh pen kinepna inei lou le, tuni hun a ikikhop jong kana lou ahi. Tuni hun a ikikhop u hi, kinepna le future ding jeh ahi kachi. Tahsa jong kinepna inei uve. Lhagao a jong van mun a kinepna inei uve. Mangpan thupina tang hen. Nang le nang khat le khat ikingailut jeh a kipe thei hipouve. Hingjing hatchungnung Pathen in ahung peh lou le thil dang a kithei lou ahi. Hujeh in ngailutna poimo e. Tuni bon in ding utin. Thumna.